खालामगोन आं मिथिदों आरो जोबथारनायाव बयनोबो गोसो गोरबोनि साबायखर बावदों आरो नोंथांमोनखौ खावलायदों जे बे हाबाफारिया जोबाजासे जाहाथे बेवहाय थायो मानोना बड'लेण्डआव गोबां बोसोर हिंसा जाबाय मोजां मोजां हाबाफारिफोरा बेवहाय जायाखै दा लासै लासैनो जों बे हाबाफारिफोरखौ मावनांगोन बड'लेण्डखौ मुलुगनां थाखोआव लांनो थाखाय दिनै बड'फाया होलांनाय खामानिखौ जोङो मावनो आखायाव लादों बड'लेण्ड इउनिभारसिटि भाइस चेन्सेलर बिथांनि दैदेनगिरिफोरा लोगो नांनानै दिनै जोंनि ओनसोलाव बेसेबां मोजां मोनसे बाय मोनसे मेडिसिन होयो नामा? मेडिसिन गैया माबाल' दैल' दै ओमफ्राय सदा होयो जेबो गैया जेबो We will definitely be able to move in the next 4 days in the teams that you have been doing for us. Thank you very much for your valuable support. Now, as requested, may I request our honorable musician, Sri Vedan Bhagwanji, to kindly perform the song. Puri lagi kita ini lagi dia mau balik dia kaya na, kita pun kaya na, kita mesti deng si boron nak pada kita pun deng si kalam nak. Rupa sedih dulu jangan ni dilap na, ni dia bolang deng si nak kabar jangan kita balik hai. Orang menjaya. Deh, boleh. Itu bukan ya mah, aku bukan. Itu ni dia kundung naik dia, bedung ni dia sama kabar kaya na lagi. Lainnya bedung selong kabar saya dia ni kundung.